losses. The brand new car versus the second-hand car. Masamkele ke Simphiwe Kangibona sizova mfundini xa sincokola naye namhlanje sive into mhlawumbi sawuhamba njani nakulo mcimbi wethu namhlanje. Ndakangibona saphinda sadibana kwakhona kwisiqendu sethu sesibini selinqaku lethu elinika umdla kangaka. Masibulise kwi-BE. Siyabulisa kuwe Chawe, sibulisa nakwi-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli. Well, sonke ke siyalithanda ivumba lemoto entsha kodwa ke xa sikhetha ixabiso lemoto xa sikhetha endala apha eMzantsi Afrika ke kuthengwa kakhulu imoto ezintsha ezincinane okanye ezikhe zanabanini bazo. Sithetha ke noSimphiwe Kangibona intloko yesigqeba kwi-Motor Division yase-Westbank. Sifumanise ukuba kutheni na abantu bethanda ukuthenga imoto ezindala nje. Uza kuphinda sixelele ke ngenzuzo nelahleko zokuthenga imoto entsha kunemoto endala. Ukuba unemibuzo ongathanda uSimphiwe akuphendulele yona, noba ke uza kuthenga imoto entsha okanye endala, mibuzo leyo iya kwiphepha likaFacebook lethu elithi Westbank Asset Finance. Home khona ke umbuzo wakho okanye uthumele i-tweet usebenzisa uhash Westbank how to. Okay, hash Westbank how to ku-Twitter. Ixabiso ke ngoyena ngqonzo nqa phakathi kokuthenga imoto entsha nendala. Ukhetho ke lolwakho. Simphiwe ke ukunye nathi ke njengoba somvile ebulisa nje namhlanje. Ndithanda ke Simphiwe into ba ndithanda indaba ezimnandi mna kunendaba ezimbi. Ndifuna ke siqale ke ngendaba ezimnandi. Qala khawuthethe ngenzuzo okanye ingenelo yokuthenga imoto entsha. Enkosi Bhutiza xa umthengi ezawuthenga imoto entsha okokuqala uba nenyweba yoba ngokuqala ukuba ube imoto yakho le. Uqala ke ukutsho ke Bhutiza ke uyakwazi uzikhethela umbala owuthandayo, ukhethe nabo bonke ubuchwepheshe obuza nenqwelo leyo Bhutiza. Imoto ezintsha ke Bhutiza zidla ngokuza ke ziphethe iwaranti. Le waranti ke Bhutiza izaba neminyaka yayo uqalela kunyaka wokuqala kuyotsho kuminyaka emihlanu. Balekile ke Bhutiza xa umthengi phambi ayithenga inqwelo ke ayiqapheleke le nto kuba ke iwaranti yile izawuveka ngomhla kaxakeka. Okwesibini ke Bhutiza ke imoto ezintsha ngokuqhelekileyo kule mihla siphila kuyo ziza nento kuthiwa yi-maintenance okanye yi-service plan. Loo nto ke Bhutiza ithetha into yokuba umntu xa ke ngokufikele ixesha lokuba imoto mayifumane i-service yayo amntu ingene garage Bhutiza yonke into efuna ukulungiswa malunga ne-service ingene simahla, ilungiselelwe simahla. Imoto ke ezininzi zinoncedo lokuqala Bhutiza, i-roadside assistance. Loo nto into ethetha uba ke kuba kufumaneke ingxaki ekho ecaleni kwendlela ukwazi ke utsala umnxeba ufumane uncedo Bhutiza. Bonini. Okay, siqale ngendaba ezimnandi ke kodwa ke makhe siye ke ngokwindaba ezingemnandanga noko ngokuthenga. Ingabe khona mhlambi into indaba ezimbi ngokuthenga imoto entsha now that sithethile ngendaba ezimnandi? Bhutiza andizotsho ukuthi izindaba ezimbi kodwa ke xa umuntu ejonge ezorhwebo Bhutiza imoto i-75% zemoto ezintsha Bhutiza zisuka kumazwe angaphesheya. Into ithetha into yokuba ke Bhutiza siya sixhomekeke ke kwimeko ke ye-exchange rate ngokwasemzini ke ulwimi ukutsho ke ziye zibe duru ke ngolo hlobo ke. Umgangatho wemoto ezintsha ke uya ukukhawuleza nokhawuleza ukuhla. Emveni nje kweenyanga ezimbalwa imoto iye ilahlekelwe ke ngama-20% kwimali obe uya wayihlawulela ke Bhutiza. Loo nto ke yenza ke into yokuba kungabi mnandi ke ngolo hlobo ke ukuthenga imoto entsha. Ngaphambi kokuchaza ingenelo nelahleko zemoto endala khawukhe uchaze mhlawumbi kuqala Simphiwe ukuba kuthena bemi boMzantsi bethenga imoto ezindala kunemoto ezintsha. Ziliqela Bhutiza izizathu zoko. Esona ke siphambili ke kuphathelele ke kwezemali okanye kumaxabiso Bhutiza. Abemi ke baseMzantsi Afrika ke bakwimeko enzima kakhulu kwezorhwebo kwanjengoba sebesele ndichazile ke Bhutiza. Xa uthenga imoto endala okanye ebekhe andithanda usebenzisa igama endala kuba ke uyakwazi ufumana imoto noko encumisayo Bhutiza ene-kilometers eziphantsi ufumanise into yoba no le mali uzayibhatala kuninzi into oza kuyifumana kule moto ke.
xa abathengi baseMzantsi Afrika ke bakhetha ke iimoto ebesele zisetyenziswe ngezizathu ezithile. Okokuqala, awuyifumani laa ngxaki yokwehla kwexabiso lemoto xa uthenga imoto esele isetyenzisiwe bhutiza. Kwakhona njengokuba besesitshilo kwisiqendu sokuqala kule veki iphelileyo, kubalulekile umthengi ukuba ayijonge igaraji apho athenga imoto khona. Ngakumbi kufuneka ubuze imibuzo efana nale uba ingaba na xa uzawuboleka imali uzawuthenga imoto uba le garaji iyasebenzisana na neebhanka. Ukuba bhutiza ufikelela kwindawo apho engasebenzisani kwabhanka, kuyafuneka naleyo uyiqaphele kuba loo nto inento eyithethayo ngaloo garaji bhutiza. Sure. Ngawaphi ke Simphiwe amakhwiniba okuthenga imoto ekhe yaqhutywa ngomnye umntu? Bhutiza, into ebalulekileyo kufuneka umuntu ayiqaphele apha eminyakeni ke, ngakumbi xa uzawuboleka imali, xa imoto ineminyaka elishumi nangaphezulu, ibhanka azithandi ukuyijonga lo moto. Kwakhona ke okwesibini ke bhutiza, esona sichenge ozibeka kuso kukuthenga imoto engenakuthenjwa. Kubalulekile ke bhutiza ke kwangoko besesitshilo kwisiqendu sokuqala ukuba uyiphande into yothenga imoto, ube nemibuzo oyibuzayo, waneliseke nengcaciso oyinikwayo ngabathengisi bemoto. Ngoko ke kufuneka ke umthengi ahlabe khangele ngakumbi xa efuna ke imoto ebekhe yasetyenziswa ke bhutiza. Akunakhetho ke lokuba ufuna imoto ezenantoni, uzayifumana njengoba ingola hlobo kuba ke sele iyimoto ethengisiweyo ekhe yaqhutywa ngaphambili nxe. Ukuphelelwa ke kwewaranti kufuneka umuntu ayijonge ke naleyo ukwenzela into yokuba xa kukho umonakalo ke kuba imoto ke le isenokonzakala nakwinjini bhutiza, kusenokonakala i-gearbox. Xa unento ezinjengewaranti iyakwazi ke noko ufumane ukulungiseka imeko kakuhle bhutiza. Simphiwe, noko njengomntu oxakekileyo ndoda enkulu, bendicela nje mhlawumbi usishiye nje nemigcana enokuchaza le nto kuthiwa zii-advantages zokuthenga i-second hand, izinto nokuzivuyela xa uthenga imoto endala. Xa uqala ke bhutiza, xa uthenga imoto sele isetyenzisiwe, awuhlawuli irhafi zemoto entsha. Ke uye ufumane ke loo nyweba yokuba wena ufumane imoto into ezininzi sele zihlawulilwe nangaphambili. I-inshorensi yemoto endala bhutiza idla ngothanda uba phantsi kunemoto entsha. Kwakhona bhutiza uyakwazi uzongezelela ke iwaranti eyakho kwimoto endala. Zininzi ke imodeli onokukhetha kuzo ke kwesele zithengiswayo esele zaqhutywa nangaphambili bhutiza. Simphiwe, masibulele kakhulu mani ngenxa ixesha kunjanje kusivuya kakhulu into yoba ufumene ithuba lento yoba uzawuncokola nathi namhlanje, usivula ingqondo kwimiba emininzi kakhulu. Simphiwe, kangona lo simbamba yena phaa eWest Bank, enoba ke uthenga wena imoto entsha kraca okanye ubhenele kwale ibikhe yaqhutywa ngomnye umntu, nokhetho lwakho olo mphulaphuli. Ngoko ke chonga ngobulumko, qinisekisa ukuba uphanda ngokwaneleyo kukhetho onalo uze ukhangele ke umahluko phakathi kwengenelo nelahleko ngaphambi kokutyobela isivumelwano tyikitye. Wow, siyathemba ke ufunde lukhulu ke ngokuthenga imoto ezintsha nemoto ezindala. West Bank ingathanda ukwazi ke ngempumelelo yakho okanye ngeenxwaleko zokuthenga imoto ukuze ke sicebise abanye abathengi bemoto. Yakwiphepha lethu Facebook, West Bank Asset Finance, phaa kufacebook, uye nakutwitter phaa ke uthi ke phaya @West Bank, wabelane nathi ke ngamacebiso okuthenga imoto usebenzisa ke uhash West Bank how to. Yiba ke kunye nathi kwiveki ezayo kwakule nkqubo ethi hash West Bank how to, ukuze ke ufunde indlela yokucebela imoto entsha uze ukrotyiswe ngaphaya kwexabiso elixhomileyo